Kenapa diem-diem baik? Udah rujakan apa? Itu udah sambel kan? Lu ada kali gocengan? Buset dah, boro-boro gue punya duit goceng doang, boleh dibagi sama emak gua. Ini juga duit kembalian terasi tadi. Lu ada kali dah? Ya, boro-boro bang, kita mau pengangguran. Seperak pun juga nggak ada nih. Lu ada kali, Le? Aduh, boro-boro gua ada. Lu periksa aja nih kantong gua kagak ada. Nah, gua ada ide. Kita ambil jambu Bang Bendol aja. Gimana, setuju nggak? Woi, Bang. Lu pada ngapain pada sini? Gini, Bang, gua mau ngerujak, gua mau nyolong jambu bendol. Gimana, lu setuju nggak? Lu jagain aja. Jadi gue suruh jagain doang nih. Gue sih mau aja, yang penting gak kelihatan. Yang penting lu tugasnya cuma jagain doang, Bang. Gimana? Nggak beres sama gue mah. Ya, TV. Yaudah, ya, bener, bener, bener. Woi, tapi dulu dah. Dia mah kan orang galak lu. Nah, maka justru itu galak. Jambunya kita ambil aja. Gimana? Ayo, berangkat, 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 berangkat. Kamu jagain Bang ya? Beres, sama gue. Bang, lampu merah dong. Woi, tanggapin lah. Mari sini. Eh, gimana ini? Udah, sini aja sih. Orang beli ini. Woi, cepat dikit apa? Lihat dulu. Buset, ada si bendol lagi. Set, deh. Woi, tungguin gua, Bang. Jadah, bocah gua ditinggal, diiris dah kuping gua sama Bang Bendol. Bobo golok lagi. Emang apa toh? Temen-temen lu pada lari. Gua mencari umpan kambing sih buat kambing gua. Eh, ya Allah. Ya viene el negro zumbón.